8 mac 2019, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya Mukor TV ttí kurbainna gussó, borat diyó howa, kurban goijjó howa, cóçot mazé fuat diyó de, dergúa goru kurban goijjé de, hédun cóçot fuana dahá za. Beci issá tala yáto de asé, tinnúa sairgúa kurban goijjó fán. Kurban goré de Allaré razi goríbolla, kurban hoó de cis íbaye Allaré bicí kúci goré de, Allaye kurbani loi bicí kúci ó de héndilla ekkán cis, lekin híbare tola zat golai eribolla, firijot golai eribolla, kurban hoó de cis íba firijot dibolla no, gussó furai zaibói, duniyair mazé gussó aró táibo, lekin suab komi zaibói. Tuñí suab híba goríbolla wokto no faiba, lekin kurbainna iín gussó iín baade aidde bosór abbar kurban dile abbaró dase kurbanor gussó íba hásil gora zaibó. Allah kúci goríbolla, Allaré kúci goríbolla zodi tuñí kurban diyó de óile, zendilla diyó héndilla Allar namot mazé dase, borate sorate zará hái no fare, zará hái faijje, hái no fare, hítarare zasai gorí ore borat gorí do, ar baki yián Allah razi goríbolla goijjó de óile, bondare razi goríbolla, kúci goríbolla goijjó de óile, tola zai edde cóçor uore muckil nái, rakíte Allaye beggúnore rahmot gorouk. Foila cúrut mazé arekkán cis roiyé, ehón Borma kempen hoó de UK zibá asé, ibáye zibá uggúa dase Nitel kompani Belgiumor híballa, íbare hóraf list. Toi bicí hóraf listor mazé ibá uggúa hóraf kompani buli hoiyóre dase listor mazé diyé de híyanolla duniya agagura giya mikká moiye, mani añárattú endilla bicí aró, zedún organization ókkol asé, zedún powerful ola nizor Rohingyar ham gorédde asé, ítarattú aró endilla endilla bicí gorí faron sa. Dhoóñr ham goríyore zará niki dhoóñr dhoóñr ham goríbo, dhoóñr komiti boni roiyé, ítara goríle híyan duniyaye fúne. Hás goríyore, UK ttú dase Rohingyalla héndilla dhoóñr dhoóñr ham ókkol, héndilla dhoóñr dhoóñr zaga ókkol thiki thikiyore bout ham gorí faredde asé. Burukotti bicí ham gorédde héndilla asé. Aró goríbolla Allar ma tarare toufik douk, héndilla gorí fareró. Kiyólla hoilé, zibá ki goríyore ficcá zaiyóre buzón sai cis yíanore buzí faribólla buliyóre ziyán aziyar hóbor boinní. Zibá uggúa kissú din, 3-4 din age ekkán statement nelai diyé, fact finding mission olaye ziyán FFM buli hoó. Tóile hítara ki goijjé yían só? Ítara hoódde ki Bormar, ítara beéngor torofottí ikká ikká thiañ zar hoçé, aiyér hoçé de asé, haréçe hodún zar, hondila zar, Bormare hás goríyore. Bormar ma thiañ goler, hone golar, hontí goler, keéngorí goler, har namot goler, iín sistem ibáre de asé, kompani ókkolore kontrol goríbo, héng hoiyóre ekkán kissú din age habos neillíl. Toi kiyólla kompani ókkole 10 miliyon thiañ Bormar hókumotore diil de asé, dholar. Híin loiyóre, de asé Israelor mazé bonduk kinte giyé, bonduk kinné. Tóile en hoilé héndilla gorédde híyanolla buliyóre fact finding mission olaye tara de asé zur diyé, ítarare kontrol goríbolla buliyóre hoiccá goillé kontrol goríyum, kompani ókkolore kontrol goríbo hás goríyore. Héçe bútore 15 kompani bicí zoruri, 40 foijjonto asé kompani en hora. Héndilla ekkán habos tuillé. Tóile cis yíanore aziya beinna cis yíanore mazé rakíyore Belgiumor zibá Nitel kompani buli hoó, ibáye fact finding missionore no dhora en hoddúa dhora ne no dhora só, ziín legal ham gorér, ziín sorkari bafe laisens loiyóre ham gorér, i manúic iínottú bicí dhor, honó ekkán ijjotor uore dhábba aibó buliyóre, dhahaitolla honó forok no foré. Borma torma hoódde inde dhahaiti ítaralla honó forok no foré. Híkka aró bout Esiyar mazé bicí raijjo ókkol asé, dhahaiti raijjo ókkol, ítaralla honó forok no foré. Ítara Urubba Amerika ola, European ola, ítarattú ijjotore bicí dhora, lekin iman zeçé óibo goi ijjotore bicí dhora tara. Tóile ítara Belgiumor Nitel kompani, satellite kompani, i hoódde híbaye aziya eggúa video nelai diyé ar ekkán habos diyé. Toi ki hoitó saádde híyanot mazé en hoilé, Bormar mazé share goríyore Mytel kompani. Military loi share gorí ham gorédde Hontel, Mytel kompani Bormar mazé military loi share goríyore ham gorédde. Mytel kompanittú faida zedún óibo iín military loi share. Tóile share gorí ham gorédde híyanor mazé lain untí Nitel kompanittú lain aiccé. Satellite kompani. Tóile híyan ankorib tíya garai felaibóu. Eén hoór. Lekin Maitel kumpani olaye endila goríyore Ruáinggare mare, Ruáinggare maribólla sistim, Ruáinggare maribóu, maredde héndila torika híin loi, duraduri gorí, hítara héen goríyore, militeri loiyore, pupong goríyore, mozbut goríyore, Arkanor mazé Ruáinggare maredde mamela yián loiyore fura zodi fura tará sáñt diyé de yián, hoódde ki Nitel kumpani ola, satelaisor kumpani ze asé, íte hoódde añára nozaní cis yiánore eén hoór. Ki hoódde? Añára nozaní cis yiánore. Zibá niki Ruáinggare, Maitel kumpani, zibá, telifónor kumpani, zibá Maitel kumpani asé, ibár de asé, sára loiyóre Ruáinggare zeddúr nuksan gorá foré, héddúr nuksan goijjé dé híyan ommá de, híyan militariye ítara sára loi, ítara uitara sára loi, kiyá network bicí zorurot accíl, yíanor héngorí sára loiyóre nuksan goijjé dé yían, Nitel kumpani olaye hoódde añára tutule nozaní cis ín en hoódde. Tóile cis yíanot mazé Borma Campaign UK hoódde zibá, group asé, Ruáingalla ham goré dé, Ruáingga group, Ruáingga community, ibár torfóttu ítarare uggúa dirty list or mazé félai diyé, nam diyé, uggúa hóraf list or mazé gonai dé uggúa héndila company, honnúa ibá, zibá Nitel company. Tóile híyan uitarattú mozbutir sáñte laiggé. Uitarattú ki laiggé? Mozbutir sáñte laiggé. Guñça statement yían miliyóre yían, hotá óiye dé yían, yían duniya ola, Bormar television ola tulí dóijje dé yó, híyan hóraf list ot diyé en hoiyóre tulí dóijje dé yían. Yar age yó héndila hoggúa hokkán zagar mazé de asé, UK r torfótti hokkán zagar mazé, Ruáingalla buli óre héndila mozbuti, mozbuti hon kunot mazé Ruáinggare nuksan goródde cis ókkol asé, Ruáinggare nuksan goródde company honnúa asé, híba ki cis, híbaye ki hontí hon point ottí nuksan goródde, héndila cis híbaye de asé, age yó héndila hoggúa. Korib fañs fañs uwá zagar mazé héndila, Bormare attack goijjé dé héndila asé. Tóile añárattú aró organization ókkol asé beca beci. Aró héndila beci organization gonile furoni nái. Organization gonile organization ín furoni nái, hédun organization añárattú asé korib 400-500. Lekin, tará yó héndila thíkiyóre, theliyóre gorí faron saá. Goríle añárar de asé ham. Zibá niki duniyaibi uggúa system loiyóre duñredde asé, duniyaibi uggúa system e, de asé, íba loiyóre pressure dedde añárar uore, añára híbare dakka mari osí rai faridde óile añárattú nize baze bonduk mari noforer, oto nize baze bonduk mara noforedde. Ehón Burmese Campaign UK olaye zibá de asé, gailo no de, de asé añárar decór mazé guthó guddiyan hodúa harbari bari, gailo no de, hoijjó no de, banai hoór hotá hoiyé de yían utarálla dhoóñr óiye. Héndila tui mikká gorí zodi éilla añára théli dóri faridde óile, mú mikká zaiyóre añárar lai zibá dhoóñr pressure foré de baikkíni gorí hótibo. Añára yían zaga bor zaga zaiyóre, habos yíanoré zaga bor zaga zaiyóre añára dim búdi. Duniyaiye loi zaibói goi. Folana campaign ibáye de asé ki goijjé, ki tuillé, en hoiyóre yían habos duniyaiye loi zaibói goi. Añárattú, añárálla nuksan ódde cis yían, añárar website or mazé tuliyóre duniyaire dahái fela foredde. Maincé thani loibó cis yíanoré. Aró gorí faron zorurot asé. Tóile ki hoódde ki ankorib Nitel company ola, Mytel company olare de asé bon gorí dibo, service bon gorí dibo en hoór. Kiyólla hítara insaniyotor nuksan goijjé military loi miliyóre. Ar Bormar military re duniyaiye dei no fare. Ar Bormar military loi miliyóre business gorédde yíanoré zodi uitará Belgium or company, satellite company zodi sáñt dedde óile, ítara zodi sáñt dedde óile, tóile hítara yó sáñt mani lain dile sáñt diyé ar. Lain íba diyé Mytel olare, lekin Mytel ola de military loi fóñti. Mytel ola military loi fóñti óre gorédde ham. Ítarar muúntu oinno uggúa service ói no fare. Toi hétolla bóliyóre, Mytel olalla bóliyóre, Nitel ola uddá ijjotoré fana óigiyoi. Fualla bóliyóre bafor ijjot uddá fana. Te étalla hoódde ki añára sarbis hítararé bon gorí diyum. Tóile yíanottú ei ciccán hásel gorá zadde, fact finding machine olaye ki gorí nofaré yían hásel goró na. Fact finding machine olar ekkán ekkán dasa siringhenza, uggúa mitin, honó uggúa boiçók, héinla honó mikká behazor óibo dé, héndilla kiccú nobuijjó onora. Behazor óni nái, nuksanó noóibo. Hítara zeddúr gorí fare, añárálla goríbo, lekin añáráttu uzai barai tarár muúntu diya gorí. Toi foi añárálla faida óibo dé, zetón añára uzai barai nodi, ítara añáráre faida gorí di nofaribó. Taráttu pawar asé. Hoi fare dé pawar, gorí fare dé pawar. Lekin añára gorí nofarí, añára dahái di fare dé pawar yián añáráttu asé. Añáráttu yián zorurot asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.